Selamlar arkadaşlar. Bugün hiç profesyonel olmadığım ama inanılmaz güçlü olduğundan emin olduğum bir orduyla efsanelik savaşları yapacağım. Arkadaş uğraşıyorum. Rezil oldum. Videoya başlamadan ben bununla başlayacaktım. %31 aldım. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Fark etmez. Bir videoya koymadım ama elimden geleni de yaptığıma emin olun arkadaşlar. Gerçekten kolay değil benim açımdan. Hele emülatörde çok zorlanıyorum. Neyse. Saldırılarıma geçtim. Umarım size seyri zevki yüksek saldırılar izletirim. Burada nasıl yapacağız? Bir X'yayı Klan Kalesi alırız. Şurada bir de şey varsa. Bence burada. Peki başka nereye indirirsek değer alırız? Şu araya indirsek. İki duvar kırıcımız var. Evet ya ben bu araya indireceğim. Size çok saçma gelebilir ama gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Şu araya indirirsem güzel olacak. Hatta 4 balon, 3 balon. 1, 2, 3. Zeppelin. Elime buz büyüsünü aldım. Şurayı dondurdum. Şuraya öfkeyi attım. Şuraya attım. Güzel gidiyoruz. Yapma. Dev bombalara niye takıldık ya? Bir tanecik süper büyücü kaldı orada. Evet arkadaşlar nasıl Blizzard usulü saldırı yapılmaz. Onu hep beraber izliyoruz. Yapamıyorum ya. Yapamıyorum ya. Bayağı. Bir iki balon. Tamam. Buradan kralı ver. Bir tane şuraya. Ya duvar kırıcı nereye gitti? Buz golem. 3 tane okçu anasını satayım. Bir tane eleman. Bir tane daha eleman. Gerek bile yok. Kralın üzerine de bas. En azından Hero'larla güzel. Ya önceden atsaydım şuradan çoklu cehennem de gitmişti. Gene gitti. Sıkıntı yok. Ya kraliçe niye dışarıya kaçıyorsun? Canını öptüğüm ya. Buraya at. Hadi içeri. Kraliçe var ya pisliksin ya. Şimdi buradan saldırıya başlayacağız. Nasıl olacak bilmiyorum valla. Kraliçe seni sevmiyorum. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Koruyucu. Tazı. Bir tazı da şuradan. Şuraya at. Kraliyeti de at. Minyonlar size gelsin. Tamam koruyucunun özelliğini alabildim. En azından. Şurayı dondur baba. Buraya hız. Burayı dondur. Yani en azından yüzdeyi kurtarmış olduk. Tamam. Güzel saldırı değildi. Kabul ediyorum. Hatalarımız da vardı. Ama en azından %30'larda kalmadık. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş şurada kartal topunu ve şurada da çoklu cehennemi alsaydım gerçekten 3 yıldızdı arkadaşlar. Bir sonraki saldırıma hemen şuradan 20 saniye var. 20 saniyeye kadar telefondan ben Muammer hesabına açarım, süper büyücümü gönderirim. Güzel ya. Gene de memnun kaldım da daha iyisi olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. Askerimizi de üretelim. Sonraki ordumuz çıksın. Blizzard usulü Tazibazo, Tazibajun, Tazibajon, Tazibajon. Saçmaladım ha. Özür dilerim. Taziba. Çok komik lan. Tamam arkadaşlar. Askerimiz buyuruyor. Hazırız. Sıradaki saldırı.
2-2 yapacağım saldırıları böyle bir... Oha! Ya bana böyle şeylerle gelin ya. Hiç üzülmeden alırım arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Bana ne ya? Ben mi dedim size kötü yapın diye. Aslında şurada direkt Kazuha'yı indirsek çok güzel olur biliyor musunuz? Şurada indirsek. Çabuk düşün çabuk. Çok düşündüğün zaman yapamıyorsun Orhan. Şuraya indirsem. Şuraya indirmem. Evet şuraya indirmem lazım. Tazı. Zeppelin. Şu hava patlatıcı üfleyebilir abi. Bunu bir dondurdum ben. Buraya öfkemi attım. Görünmezliği elime aldım. Görünmezliği attım. Zeppelin'i patlattım. Çok güzel. Ya harikayız. Yapma. Yapma yapma yapma. Ölme. Bana lazımsınız daha. Daha köyü tertemiz edeceksiniz siz. Daha. Devam. O X yayını istiyorum kankalar. Harikasınız siz be. Evet şimdi bunun taktiğini size öğretmemiştim değil mi? Şuraya bir okça atıyorsunuz. Şuraya bir. Bu elemanlar geliyor. Krel. Krel. Kraliçe. Bunu da at. Buz golemi de at. Bir tane de şuraya. Duvar kırıcı at. Zehrimiz var mı? Var. At şunlara. At ölüm bakın hepiniz. Lan buz goleme gittiler. Lanet girsin. Bizim buz golem onları da biz dondurduk. Şuraya bir buz daha lazım olabilir. Şuradan hemen bizim diğer elemanı da attım. Dondurdum. Güzel. Tazı balona şuradan başlayacağım. Hem kahramanları da tanklamış oluruz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Hemen arkasına tazı. Şöyle 1 2 3 4 1 2 3 4. Şuraya bir tane hız yapıştırdım. Bir şuraya hız. Buradan 2 tane kelle avcısı. 1 2 3 4. Bir tazı daha. Minyonları bir sürü saldım. Koruyucu özelliğine bastım. Hiç bakmadan bastım. Şuraya bir tane dondurma. Huhu! Ya bana böyle köylerle gelin ya. Minyonlar siz işi halledersiniz. Korun. Barbar kralı bas. Kraliçe bas. Oldu mu? Oldu mu? Bu da mı gol değil? Bana böyle köyler gelsin. Ben anca bunları üçleyebiliyorum ya. Şampiyonum. Kalkanını fırlattım. 3 yıldızı laps diye alıyoruz. Moralim yerine geldi yemin ediyorum. Tamam çok güzel. Baktı %31 alıyorum. Dedi ya bu adama kolay rakip verelim. Çok tatlı bir savaştı. Sonraki savaşların hazırlığını yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. 3. Ordumuz hazır arkadaşlar. Üçüncü tazı balon saldırımıza geçelim. Bakayım yine de her şeyimiz tamam. Umarım cortlamam. Of şurada çok güzel değer var. Kartal topu. Of. Şuraya indireceğim ya. Evet kraliçe kaya saçar belediye. Çok güzel be. Umarım burada dönen şey yoktur. Dönen şeyin adı neydi lan? Unuttum. Ya Allah. Önce buz büyüsü mü atsam? Bir kere üflesin. Tamam. Sonra arkasına burayı dondur. Ben bir kere üflersin. İkinciye toprak atarlar kardeş. Çok güzel nokta. Harika nokta. Of. Delik açıyoruz köyün ortasında be. Kraliçe gitti. Hadi belediyeye gidin artık. Hadi. Oh belediyeyi de aldık. Lan abi ne değer aldık be. Çok güzelsin be. Fazla bu güzellik. Şimdi kahramanlarla nereden en fazla değer alırız? Çoklu cehennemin birine gitmek istiyorum. Şurayı şöyle delelim. Şöyle okçuluğu görmeyecek bir yer. Şurası var. Şurası var. Şurası var.
%1'dir anasını satayım. Zehir büyüm nerede? Koş yoluna at, tamam. Şunların hepsi zehirden ölecek. İyi izle. Ya zamanımız az, hadi. Hadi. Tamam, hepsi öldü. Şuradan kral. Şuradan bir tane patlatıcı. Şuradan buz golem. Şuradan kraliçe. Şuradan bir tane de kelle avcısı. İkinci duvar kırıcı çok güzel yerde çalıştı. Harika. Hadi gider misin? Gittin. Ya sen nasıl bir kralsın be? Fazla bu güzellik be. Buz golemi önden atsak daha iyi olurmuş bu arada. Güzel gidiyoruz, güzel. Güzel. Ben memnunum şu an. 1 dakika 11 saniyemiz kaldığı için acilen savaşa başlatmam lazımmış. Buradan tazıyı gönderdim. Arkasına ikinci tazıyı da gönderdim. Buradan hızlandırma. Buradan şöyle şunları saldım. Abi çok hızlı gerçekleşiyor her şey. Şuradan bir hız daha attım. Abi 29 saniye kaldı. Bizim 3 yıldız almamız imkansız ya. Of ya, alırdık biliyor musunuz? Vallahi yazık oldu ya. Bunu kullan. 3 yıldızdı be. 3 yıldızdı abi. Niye bu kadar yavaş kaldım ben? Çok güzeldi be. Of çok zoruma gitti. Gerçekten 3 yıldızdı yani. %79'da kaldım arkadaşlar. Bir sonraki saldırıya hemen geçelim. Daha yazık oldu be. Yetişemiyorum ki anasını satayım. Şuradan diğer iki orduyu da basalım. Bir orduyu. Sonra da birini basacağız hemen. Son saldırılar yapıp videoya veda edeceğiz. Tamam. Geldi mi? Geldi. Birlik, büyü, her şey, klan kalem. Tamam. Saldır dedim gitti. Ya çok zevkli, çok keyifli ama takip etmek o kadar zor ki. Ha, şu araya var ya, süper büyücüyü indirirsen belediye binası burayı mahveder. Şuraya indirmek lazım. Oraya indirmem için şurayı dondurmam lazım. Yapabilir miyim? Arkadaşlar öyle bir çılgınlık yapıyorum ki şu an. Bunu daha önce bir kere denedim sadece. Bakın. 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Koruyucuyu attım. Zeppelin'i de attım. Şimdi koruyucuya bastım. Dondurmayı unuttum. Bu kez donduracağım. Şuraya öfkemi attım. Görünmezliğimi attım. Zeppelini patlattım. Gayet güzel. Yani çılgınca bir şey. Evet, kabul ediyorum. Ya yapma. Yapma, ne yapıyorsun? Abi az kalsın gidiyorduk ha. Bir top bezine. Al, bu kaya saçarı da al. Al be. Aldı, vallahi aldı. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, hiç beklemeden Pazıyı gönderdim. Koruyucudan da yararlanmak istiyorum. Daha sonra şuradan devam ki. Bir zehir at. Buradan 2 tane kelle avcısını gönder. Kraliçeyi indirsin. Güzel. Tamam, orada olmadı. Tamam. Şuradan krala at. Bombala. Yapma. Şunu da gönder. Şunu da gönder. Şunu da... Arkadaşlar o kadar her şey karıştı ki şu an. Bunu da gönder. Bunu da gönder. Burayı dondur.
2 yıldız oynuyorum. Bir şeyim kalmadı. Tamam, güzel. Hadi kraliçe, 2 yıldız aldım. Of. Çok terste kaldım. Çok terste kaldım. Oradaki klan kalesini tamamen aklımdan çıkarıp zehiri de saçma sapan yere kullandım. Heba ettim. Neyse, kara iksiri de aldık. Of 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 of. Ya ölümden döndük yani. 2 yıldızı zor kurtardım. Kusura bakmayın. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Daha dedim yani, profesyonel değilim bu konuda. Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Ya nasıl oldu bunu anlamadım ki. Son savaşlar için hazırlıklarımı yapıyorum. Son 2 savaşımız kaldı. Biraz sonra karşınızda olacağım arkadaşlar. 3. Evet arkadaşlar, son 2 saldırımıza geçelim. Ya Allah bismillah diyoruz. Tek de kalmamaya devam. 2 yıldız alsak bize yeter de artar da. Deminki taktiği uygulayacağım. 1 2 dördüncü burada. Evet. Deminki taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Hava patlasının ikisi de o tarafa bak. Evet. Mecburen. 1 2 3 1 2 3 attım. Koruyucuyu attım. Nerede? Burada bir hız atalım. Koruyucunun özelliğiyle koruyalım. Buraya öfkemi yapıştırdım. Tam tahmin ettiğim gibi. Mecburuz. Bu çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu. Abi ya. Çok kötü oldu be. Hemen şuraya okçumu atayım. Bir tane. Lan buz golem buraya döndü. İyi oldu diyor. Vay be. Tamam. Kralı burada. Şimdi. Oğlum şu an zoruma gitti. Sizin haberiniz yok da. Vallahi zoruma gitti ya. Yapma ya. Ora patlatılır. Neyse, köyün çoğunu aldık aslında. Koruyucu özelliğimiz de yok. Abartmayan yanına bunu attım. 3 noktalar alalım. Koruyucu özelliğimiz yok değil mi? Yaptım. Vallahi hızla dondurmamız var. Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Son olarak burayı da dondurdum. Bu arada 3 yıldıza doğru gidiyoruz. Bari. Oh be. Hı, olmadı. Barbar Kral köyü savundu. Buradan belediyeyi alsaydık 3 yıldızdı bak. Daha ediyorum 3 yıldızda. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Son saldırımıza geçelim. Moralim bozuldu. Farkındasınızdır siz de. Şuradan hemen bağışımızı atayım. Abi ya. Kahramanları belediyeye göndersek cortlar mıydık? Olabilirdi aslında. Bilir misin hayat? Aşktan ibaret. Çok kötü ya. 13.
Yani belediyeden saldırsaydık olmaz. Belediyeye kadar gidecekti bizim planımız. Koruyucuyu erken bastım ben. 2 saniye geç bassaydım veya 1 saniye geç bassaydım bu iş olacaktı. Bağışlarımız gelmiş. Birlikler tamam mı? Arkadaş illa bana 5 tane ödeteceksin değil mi? Al, al taş gözüne dizine dursun ha. Taşımızı yedi. Abi ya. Olabilirdi be. Oradan beni of. Adam biri zırt yap bana. Biri zırt biri zırt. Biri burada hava patlatıcının, diğeri nerede? Hava patlatıcı yok lan köyde. 16 saniye mi? He şurada. Diyor ki bana koruyucu ya da X yayının üzerinde şurada indir diyor. Alacağımız değere bak la. Bak böyle kolay köyler geldi ya. Şuraya öfkeni attım. Şurada zeplinimi patlat. Çok güzel be. Woohoo! Vur babaş vur. Vur. Aa eridik. Tamam köyün çoğunu aldım. Şuradan at, bir tane de balon yolla. Şurayı patlat. Şunu at. Şunu at. Bir tane kelle avcısı. Bir tane kraliçe. Bir de arkasına bizim diğer eleman. Burayı da böl baba. Merkeze doğru gitmek istiyoruz. 3 tane de okçu veriyorum size. Ah. Hediyem olsun. Çok güzel. Barbar kralı basayım. Oraları temizlesin ki kraliçe öne gitmesin dedim ama olmadı. Çıkalım ya. Tamam. Sıkıntı yok. Buradan 1 2 3 falan. 1 2 3 1 2 3 şöyle 1 2 3 koruyucu. Şuraya bir tane hız, şuraya bir tane hız, şuraya bir tane dondurma, zehir. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 buradan bir tane daha koruyucu özelliği. Nasıl gidiyoruz? Güzel. Koruyucu özelliği varken dondurma atmayacağım. Şimdi at dondurmayı. Güzel. Şimdi bir dondurma daha at. Abi ne kasırgaymışsın lan. Şu kaya saçarda çok güzel. Son kez dondur. Ha, çok güzel cehenneme alın be. Yapmayın be. Aha aldı. Lan ben bunları niye atmamışım? Ben bunları niye atmamışım? Hadi kraliçeyi öldürün. Kraliçeyi vurmuyorlar ki. Bizim kraliçe de geliyor. Hadi be kapanış 3 yıldız be. Hadi be. Hadi oğlum lan. Heyecanlandım hadi. Güzel savaştı ama be. Yani düzen de Blizzard'a uygundu. Hadi oğlum be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. 93'te kaldım ya. Bir tanecik 3 yıldız alabildim. 94, 95. Yazık oldu. Vallahi yazık oldu. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için kalbimden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.